Ronquidos, de Michael Rosen. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... ¡Ronquido! Y gato despertó, vaca despertó, oveja despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. ¡Ronquido! Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Ronquido! ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó al perro y ¡achú! Estornudó en la oreja de perro. ¡Ronquido! Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó al perro y dijo ¡bu! Gritó en la oreja de perro. Ronquido. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Entonces gato hizo miau. Ronquido. Y vaca hizo mu. Ronquido. Y oveja hizo be. Ronquido. Y cerdita hizo oink. Y todos los cerditos hicieron oink, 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 oink. Ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Perro, gato y vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Ronquido, ronquido. Ronquido, ronquido.